Сангьы илҳәон, раԥхьа ацәажәара уаналага, инаркны уа ҳааигәара Гәдоуҭа Бамбора ҳәа иҟоуп, аҳаирпланқәа аныԥыруаз, уаныхәыҷыз занааҭла, лҳәеит, абас иаҳурбон, лҳәеит, ус. Нас саргьы иара убри акәын сгәы иҭаз, аҽа занааҭкгьы сазхәыцӡомызт. Аԥсны зегьы аҳауа бзиоуп, аха дус дахьиз, дахьынхо, убри аҳауа иаҳа еиӷьушәа ибоит, ус егьыҟазар акәхап. Дәрыԥшь анхацәа бзиақәа ахьынхоз, ақыҭа бзиа, ажәытә аахыс, ишәгәалашәоит абыргцәа уа инхоз, ақәра ду змаз, аҳәынҭқар дуқәа ауаа хыҵны инеины, абри ауаа рынхашьа гәаҭаны иахәаԥшны, убарҭ анхацәа рҟынтә иргоз акультура, рынхашьа убри рызегьы, ақыҭақәа Аԥсны ирацәоуп, аха Дәрыԥшьгьы убас еилукааратәы иҟоуп. Убас ишԥаҟала ҳәа зыӡбахә шәҳәақәаз, Дәрыԥшь иҟоуп аискусство аганахьала анхацәа бзиақәа, иҟоуп аԥырҩцәа. Иахьагьы иԥсы ҭоуп 90 шықәса зхыҵыз Родион Жагә-иԥа Ҭаркьыл аԥырра аганахьала. Пату ақәуп ақыҭа, сара убри сахалҵызгьы, даара сгәы иаахәоит. Дәрыԥшь раԥхьатәи аколхоз миллионерцәа ҳәа иҟаз роуп, Лыхныҟа егьи иҟақәаз. Уажәы ақыҭа убри иагу убри ауп. Аусурҭа ыҟам аҿар рзы. Аҵара ашколқәа ашә аркуп, егьи усҟантәи ахәшәтәырҭақәа уа иҟаз Дәрыԥшь иахьа иабаҟоу? Аус руӡом. Убарҭ зегьы ҳгәы иалоуп, аха ҳаԥхьаҟа ҳхәыцуеит, иҟалозар. Аҭаҳцәа рацәан, хәҩык ҳаҟоуп. Ҳазегь аҵара ҳарҵатәын, ҳаилаҳәатәын, аколхоз аҟны аплан ҳақәын ачаи егьи, ашколгьы, аҵараҵарагьы, анхарагьы абри еилаҳкӡон ҳаныхәыҷқәаз. 4-5 шықәса анхыҵуаз инаркны ақыҭаҿы ачаи ҿаҳхуан, ачықәреи аҿы иҳалшо ҟаҳҵон, хабалагь абас, абри аӡҭалараҵәҟьа аамҭа ҳамаӡамызт. Афутбол ҳасуан, гимнастика ҟаҳҵон, аҵәеигәыҵа ҟаҳҵон, ҳаибарыҩуан, ҳаиԥхныҩуан, егьи аибашьра ҳахәмаруан, ахәыҷқәа иҟарҵо рызегь ҳаргьы иҟаҳҵон, уаҳа иарбан. Сангьы илҳәон, раԥхьа ацәажәара уаналага, инаркны уа ҳааигәара Гәдоуҭа Бамбора ҳәа иҟоуп, аҳаирпланқәа аныԥыруаз, уаныхәыҷыз занааҭла, лҳәеит, абас иаҳурбон, лҳәеит, ус. Нас саргьы иара убри акәын сгәы иҭаз, аҽа занааҭкгьы сазхәыцӡомызт. Уанӡагьы исыхәон, иахьагьы исыхәоит. Исыхәоит. Ус ирҳәоит шьоукы, аҿар, ҳара ҳабацәагьы ус рҳәон, шәара шәтәы еиҳа еиӷьуп, ҳарҭ усҟан иаҳагьы аџьабаа ҳбон ҳәа. Уи ус иҟоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, усҟантәи аамҭа хәыҷык иаҳа иуадаҩын. Аха алҵшәа аман. Уи ус ҳааӡамзи, убри ашкол аҿы дысгәалашәома, ҳарҵаҩцәа аӡәы убас иҳәеит, шәыжәла, шәарҭ шәдусҭа ҳаниҳәа, са сгәааит, аҩны снеины абас ҳзырҳәеит рҳәан, уи агьамаӡам ҳәа сарҳәеит. Ушьҭоуп еилыскаауа саналаго. Ажәла ихагалаӡаныгьы иҟаӡам, абжьгьы дуӡам, ажәла шшәло иҟоуп. Аиеи, иҟоуп ус, уигьы, нас, еилаҳкаароуп, дус ижәла ус машәырны иҟалаз ыҟаӡам ауаҩы ажәла. Ажәла адунеи аҿы иҟоу рызегь жәла доусы, аетнос, иара дызхылҵыз, иара дахьахылҵыз иԥсадгьыл аҿ дынхоны, убри аидҳәалара иаҵанакуа рацәоуп. Убри иаҵанакуа аҵасқәа, убри иаҵанакуа, убри иамоу аԥсҭазаараҿы уи ахыччара ҟалаӡом, иҟоуп иара, пату ақәҵатәуп. Асовет мчра хәыҷык иланарҟәын, аха иара шьҭыхтәуп. Уи иаҵанакуа, са сызлахәаԥшуала, аӡә даамысҭоуп, аӡәы имаҵ аӡәы иуроуп ҳәа. Мамоу. Доусы руаажәлар рымаҵ руроуп, рыԥсадгьыл амаҵ руроуп. Аха ажәла ыҟоуп, агьи адац ыҟоуп, аԥсҭазаараҿы ауаҩытәыҩса иҿы акәымзаргьы аԥсҭазаараҿы ус иҟоуп. Уи сара уиаҟараҵәҟьа исгәалашәо сыҟаӡамызт, аха акзаҵәык исгәалашәо убри ауп, Хрушьчов Дәрыԥшь данааиуаз, абри аизара ду аҿы, апартиа аизара ду аҿы дықәгыланы Сталин икульт данаҿагылоз, агьиуаз убри ашкол аҿы ҳарҵаҩцәа иҳарҳәон, еилышәкаар ишыҟоу уанӡа. Са исгәалашәоит, ҳабацәа, ҳгәылацәа абри 37-тәи ашықәса, 30-тәи ашықәсқәа рааны ибжьаӡыз ауаа иахьагьы иааины, иахьагьы иаауеит ҳәа ианеицәажәоз, ари даар ҟалап, аӡәы дибазшәа, ақыҭаҿы абри аӡәы, абри аҭаҳцәа, абри ажәлагьы ҳәа ус ҳа ҳахьынхо ҳааигәара уаҩы изыҟаӡамызт. Ус ирҳәон, ҳара-ҳара ҳаибаҭиуан, изҭиқәоз ыҟан, ацәгьаҳәацәа ыҟан ҳәа, уи иахьагьы иҟоуп, уаҵәгьы иҟоуп, аха уи ҳа ҳааигәара уажәы сара ус издыруагьы, сара саб иҳәо, сан илҳәо, сгәылацәа ирҳәо, ус иҟамызт. Еилыскааит азҵаара. Уи азҵаара афилософиа ҵакала ус иаразнак иузҳәаӡом. Исҳәар сҭахуп, аԥсуара, аԥсуа иганахьала иҟоу амаҳагьара ззырҳәаз еицәоу ыҟаӡам. Амаҳагьара захьӡу егьакуп, егьаҩбоуп, аха зегь раԥхьа игыланы амаҳагьа ҳаззырҳәо зыԥсадгьыл зҭиз, зыԥсуара зҭиз, зҵас зҭиз. Аԥсуара иара ҳара ҳажәла зламаҷу ала, ҳаԥсуара амчоуп иахьагьы ҳаазго. Уигьы алшарақәа, ари усҟантәи иҟаз Сталин иоуишьҭыз арепрессивтә механизм иаҿагылт, зегь дароуп, иаиааит, аха хәыҷык иахәаҽит. Уиаҟарагьы ҳазцои, ақырҭуа аԥсуаа ҳаибашьраангьы аԥсуара изылымшаз дыҟоуп, иҩны ишәаз дыҟоуп, изаҳӡуа, иалҵны ицаз ыҟоуп. Нас игьежьит, агьит, аха аԥсуа ус иламыс ыҟоуп, угьежьызаргьы, аиеи, аиеи, нас, илакҭаҿы иҿагыланы уааӷоупгьы иҳәаӡом, аха, нас, ивсшьа идыруеит, иҟоуп. Исҳәар исҭаху уиоуп, аԥсуа иҵас, аԥсуа иқьабз, аԥсуа иламыс, ҳа ҳазламаҷу ала иӷәӷәоуп, усҟангьы, хцалагьы аӡәык-ҩыџьа зегьыҵәҟьа еибаҭаҩуазар, усҟан ҳҟамларгьы ҟалон, избан акәзар, ҳазегь Аԥсны ҳаӷахеит, ҳақәганы ҳаргаргьы ҟалон. Егьырҭ амилаҭқәа, ачеченцәа ишрыхьыз еиԥш, абалкарцәа ишрыхьыз еиԥш, аингушцәа, аҭаҭарцәа. Арра аҵкьысгьы уа адисциплина ҳаицәгьан, арра ма, аиеи, нариадқәак урҭон, уск удыруеит, егьи, уа анариадқәагьы урҭоит, аусгьы удыруеит. Ҽумырҽеиргьы, иара аԥҟарақәа рыцныҟәашьа уақәымшәар, узханеиз занааҭс иуоур иуҭаху, аԥырра уҭырцоит, иуцәырӡоит, убри уцәыӡуан азыҳәан, убри дырны рызегь ҳчҳон, нас абри хәыҷык аҽҭыхра абас ҟасҵап, егьип ҳәа, аиеи, адисциплина ишахәҭоу ацымныҟәара, убригьы уазхәыцуан, иагьа иаԥсам ҳәа. Егьыс, иаҳҳәап, изаҳӡои усҟантәи аамҭала, абри анациа аганахьала, егьи аганахьала, убри асовет мчы ибзианы иаман, анациатә политикаҿы, абри имаҷу нациак уатәызаргьы, егьырҭ аурысцәа роума, егьи украинцәа роума, иаҳагьы уазҵаауан, шәа шәышԥаҟоу, шәышԥанхо ҳәа, апату еиқәҵара иҟан. Нас уа инеиз рызегь, дара аколлектив, дара акурсантцәа, уи аҵара еицызҵоз ҳазегь ҳаиԥшын, ҳазегь аԥырра зҭахыз ҳакәын. Уи нас аҭаларагьы цәгьа мариаӡамызт, 100-ҩык рҟынтә хҩык, ԥшьҩык роуп иахысуаз амедицина аганахьала, нас аԥышәарақәа, аекзаменқәагьы абарҭ рызегьы. Егьыс, нас арантә, Аԥснынтә ари уахь изымбац уа иҵаауп, уа ихьҭоуп, уа распорядок иҟоу, егьи астрой уқәгылазароуп, егьи аҵарагьы мариаӡам, аҵарагьы уангьы дыгәхьаауеит, уабгьы дыгәхьаауеит, ус ҳаԥшуан, абри знык мчыбжьык аҟара ҳаурышьҭны, еиҳарак абра уахьҭахо ианалагалак, знык Аԥсны ҳааины, нас аамҭа игәхьааҳгон, ишԥагәхьааҳамгоз? Уара уалахәзар, еиҭаҳәашьа амаӡам. Иуҭаху уԥсҭазаараҿы амҩа мҩас иалухуа, иалҵуа ануба, раԥхьа ухала узлаԥаруа ҳаирплан уақәтәаны, ажәҩан унхалан угьежьны уантәалак, уи аҳәара цәгьоуп, аиҭаҳәара цәгьоуп. Техникас иҟоу рызегьы ауаҩытәыҩса иихәыцыз ауп. Ауаҩытәыҩса иихәыцыз, ииӡбаз ихазы иара иԥсалоуп. Аҳаирплангьы усоуп ишыҟоу. Аԥырҩ иԥсалоуп. Уи здуҳәалак ыҟаӡам. Аԥсҭазаара рызегь, аԥсҭазаара уҳәозар, са сызлахәаԥшуала, аԥсҭазаара ҵакыс иамои? Аԥсҭазаара ҵакыс иамоу убри ауп, уаҵәтәи амш уара узы игәырӷьарахозароуп ауаҩы дахьынхо. Убриаҟара гәырӷьара уажә санхәыцуагьы, сашьҭахьҟа исхазгаз, сзаҳазыргәырӷьарақәа уи аамышьҭахь ирацәаны иҟалеит. Аибашьра ҳаниааи агәырӷьара убриаҟара иабаҟаз, уи адагьы, сара абри аибашьра ҳаниааиз агәырӷьара ацәанырра хәыҷык иҽакын, аха убриаҟара убригьы гәырӷьараны са сзы убас иҟан. Уи аиҭаҳәара цәгьоуп, аҩра цәгьоуп. Нюанс иамаз уи акәын, зегьы убри аԥырра авиациа аҟны иҟаз анаплакы зегьы, убра иҟоуп абри аҩнԥсак зкны адгьыл аҿы аус зуа, амҩақәа зԥсуа, иниркны, аԥырҩцәа, аинженерцәа, аиҳабцәа рҟынӡа зқьҩыла ауаа аус ахыруаз рызегь амни аԥырра ианынаԥшуеит. Еицырҳәан рызегь. Иҟан апату еиқәҵара, аилибакаара ибзианы, интернационалла иҟан, пату еиқәырҵо. Великолепная взлётно-посадочная полоса, где можно принимать любые самолёты. Выгодные географические условия. Аэропорт практически всегда открыт. Хорошо организованная служба управления движением, современное оборудование. А посмотрите, какой аэровокзал для пассажиров здесь создан после реконструкции по плану социального развития Абхазии. Сначала я порадовался тому, что в середине августа и людей на вокзале вроде немного. Но потом вспомнил, билеты-то проданы на месяц вперёд. Нас абри адемократиатә процессқәа аналла, убри авиациа иалыргало ианалага, ҳарҭ уставла ҳанхон. Арра еиԥш. Убри иалырхуа убасгьы ҟарҵеит, аԥырҩцәагьы, акапитангьы далаҳхып ҳнапы шьҭыхны, егьи ҳәа, убранӡагьы анеирақәа ҟалеит. Акапитан иура дызмилаҭда, дышԥаҟоу ҳәа акәӡам. Аӷба уақәтәозар, абри аныҟәцашьа идыруама, иӡааирҟәылома, иӡмааирҟәылома ҳәа, абасоуп ари иақәтәоу апассажир изиӡбо. Убри еиԥш акәын ишыҟаз. Ашьҭахь адемократиатә процессқәа аҩнуҵҟа Горбачиов ицәыригаз авиациа, асовет мчраҿы иҟаз авиациадагьы егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа убас иҟаз аструктурақәа ирԥырхагахеит. Убри иаԥырхагаха нас ҳа ҳҿгьы аилаҩынтрақәа иалагеит, аԥсуаа хазышәца, ари шәа, ну, убри иаларго иалагеит. Аха убас исҳәоит, аԥырҩцәа рганахьала, аинженерцәа рганахьала убри уанӡа имнеиӡеит. Убри ахьыҟала абри акоммерциатә структурақәа рҿоуп раԥхьа ихцәырҵа. Абилеҭқәа зҭиуаз, егьи, абас, егьи, нас абри апассажир рымаҵ зуаз, абагаж, егьи хәыҷык, ну, уи алалан изуҳәои, абри аџьа мбакәа хәыҷык аԥара ахькаԥсуаз. Убарҭ роуп еиҳарак зыԥсадгьыл шьҭызхыр зҭахха, егьи рнациатә культура шьҭызхыр зҭахха, убри аҩыза азҵаарақәагьы ықәҳаргылахьан ҳара. Изыҟалеи абри агентство абилеҭқәа ахырҭиуа, убырҭ рҿы анациантә политика ҟалоит, аԥыррацәа изыҟамлеи ҳәа ҳазҵаара анраҳҭеит абас, 1999 шықәса рзы. Уи зеилкаара маҷушәоуп изҳәо рҳәеит. Аилкаара маҷӡакәа изыҳәа, иара асовет мчгьы еилазырбгазгьы, џьабаада иҟалаз аԥара аҩнуҵҟа аҳәынҭқарраҿы аус ауа иахалагаз ауп. Ҳа ҳҿгьы уажәы, аԥсуа, Аԥсныгьы, џьабаада иумырҳаз, џьабаа сара ҽакра мацара акәӡам исҳәо, џьабаада иурҳаз аԥара, иагьагь иахьа акәзаргьы уаҵәы акәзаргьы аҳәынҭқарра дзаанаҟәылоит. Уи ыҟамзароуп. Аибашьра, ауаҩытәыҩса дахьынӡаҟоу, аԥсҭазаара ахьынӡаҟоу, аибашьра ҟамлар ҟалаӡом. Аиреи аԥсреи зеицу еиԥш, аԥсҭазаараҿы ауаа ахьыҟоу, ауаа ахьаанхо аибашьра ҟалоит. Ыҟоуп. Уанақәшәалак аибашьра, усҟан аромантика ыҟаӡам. Убас ажәлар, уҩыза, уҭынхацәа агәаҟра ианаҿу, уара умцар, ушәоит, ушԥамшәуа? Уара ианумгар, иумҭар, дызлеибашьуа иоуӡом. Иара дмеибашьыр, уара узҿугьы башоуп. Абри рызегьы аиҳарак, нас, шьоукы ус ргәы иаанагоит, абри ажәа дууп ҳәа. Аԥсадгьыл абзиабара захьӡу ус апоет дуӡӡаҵәҟьагьы ирымҩӡацт, уи ҳәашьа амаӡам, иҩышьа амаӡам. Уи уцәа иалазароуп, ушьа иалазароуп. Аԥсуаа убас ҟалеит, аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам. Иара убас иҟоуп Анцәа иҟынтә, аиаша иахьцалакгьы ииааиуеит адунеи аҿы. Аӷеи, ацәгьеи аиашеи аиқәԥара иаҿуп. Ҳара аибашьраан иҳарҳәон, ижәдыруеит, абри ианааҳга, Алазани абри Гагра ианагәыдырҵа, уи изакәызеи, аракетақәа абри акрыцха млеирацы, ажь иаԥырхагамхарацы излахысуаз акәын. Ианрыдыркылагьы, ақәҿиара бзиарақәа аныҟала, арҭ ҳаӷацәа иаҳҿагылаз ус рҳәеит, аԥсуаа абџьар ду, абри уаҩ изымдыруа умака шьоукы ирырҭеит, шьоукы иааргеит ҳәа. Абри атәылахьчара аминистрраҿы убра аус анызуазгьы зҵаарас исырҭон, ааи, сҳәеит, иҳамоуп уи аҩыза абџьар. Ҳара ҳабџьар иахьӡу, ҳара ҳиашоуп, ҳаԥсадгьыл азы ҳаибашьуан. Ҳара ҳиашан, ҳаԥсадгьыл азы ҳаибашьуан, ада ԥсыхәгьы ҳамаӡамызт. Уи са сымацара сакәӡам, аԥырцәа рымацара акәӡам, егьи афронт аҿы иахьа дгылоит. Аибашьра ицо рызегьы, аибашьра узыршьуа удыруеит. Аха ицо рызегьы ус ргәы иаанагоит, са сыршьӡом ҳәа. Аха аԥсҭазаара аибашьратә алацәажәара цәгьоуп, аха уаламцәажәаргьы ҟалаӡом, ииашамгьы уҳәар ҟалаӡом аибашьраҿы. Аныхаҿы уаннеилак, аиаша шуҳәо еиԥш, аибашьраҿы уи зегьы еиԥшны ирбаӡом. Аполитикаҿгьы ус иҟоуп. Ауаа еиԥшны ирбаӡом, аха иубаз, иуаҳазоуп. Аибашьраан нас иаҳцәыӡыз рацәоуп, иаҳцәҭахаз рацәоуп, иҭахаз. Авиациаҿгьы шәа ижәдыруеит, иара уиаҟара идумкәа иаҳцәҭахаз, иаҳцәыӡқәаз ыҟоуп. Иахьагьы ижәдыруеит, Марыхә акаҵәараҿы иҭахаз ҳвертолиот иҭаблыз, иаҳбеит иара шакәу. Уа ҳаҟан, ишьҭаҳхит, ашахалагьы ҳлыбааит. Ԥшьышықәса ҵуеит, ҵаҟа Марыхәгьы абаҟа ҳаргылт, аха уи абҩақәагьы уа ишыҟалаз ҳбеит. Аха уи ус иҟоуп, егьи Олег иеиԥш иҟоу, зыбҩа ҳамбаз. Уи еиԥш иҟоу ауаа рацәоуп, ииашоуп. Убарҭ рыбҩа ҳамбакәа, аибашьра уи ҳа ҳакәӡам изҳәо, ус аҭоурых иаҳәоит. Аибашьра анҵәара ақәӡам. Убарҭ рызегьы рыбҩа анышә иамамкәа, рыԥсы ҭынчымкәа. Уигьы мариаӡам, ицәгьоуп ари амшын аҿы иҟалаз, иара аҳаирплан злахәҷыз ала, сара салацәажәон, исҳәар сҭахуп, уи иахьагьы уаҵәгьы ҳгәы иалоуп, ҳаҿуп. Ара аӡҭалацәа рылагьы ала, аха иара иаахаз аракета зеиԥшрази, иара былтәы иҭази, иара зыхәҷыз алеи, уа, нас, џьара фрагментқәак умбозар, уа иубогьы ыҟаӡам. Ус дыҟоуп ауаҩԥсы, аԥсуаа еиҳарак иаҳдыруеит, арыцҳара аныҟалалак, зыԥсыбаҩ збаз чараҵас дныҳәаны, ажәлар еизганы, Анцәа иҭабуп ҳәа диҳәон. Ҳгәы иалақәо рацәоуп, убарҭқәа рызегьы арызхәыцра аҭахуп. Ус иҟалеит ҳазлалагаз, Ан-2, ҳа ҳазшьҭоу кукурузник. Убри ала раԥхьа аучилишьчеҿы аҵара ахьаҳҵоз ҳалагеит. Нас аҳаирплан дуқәа рҿы Ту-134, Ту-154 рҿы, егьи аибашьратә ҳаирпланқәа Ил-39-қәа, егьи авертолиотқәагьы ҳԥырхьеит, аха Убыржәы ианеидыскыло, иахьагьы сԥароит сара ан ҩба рҿы, иараҟала иҳалалу, иараҟара убас агәаҭаны, ахшыҩ аҭаны, анаука аганахьала ихәыцуа ҳаирплан адунеи аҿы макьана иҟарымҵаӡацт, убриаҟара иҟаҵоуп, ԥсахшьагьы амаӡамкәа. Нас иара иҳалалуп, амшьҭ бзиоуп зысҳәо аибашьраан аџьабаа, уи Кавказ Нхыҵынтә шаҟа рейс ҟаҳҵаз, шаҟантәы ҳԥырыз, уахынла-ҽынла аԥырҩцәа, абџьар ауаа, ари Мыргылатәи афронти ҳареи иаҳбжьаз, иалшаз, уи аҳаирплан иалшаз, сара 1934 ансырԥар аамышьҭахь, са еиҭагьы сымԥырижьҭеи ма шықәса ҵуазма, 10 шықәса рыла, сақәтәан аԥырра салага, саналага еилыскааит, шаҟа ицәгьоу абри ан ҩба ҳазҿу, шаҟа ибзиоу, ухы иузархәозар. Убасҟаноуп са ишеилыскааз, иахьоуп абри иҵегь уԥыруа уаналагалак, ус сгәы иаанагоит, уанӡа аԥыршьа сыздырӡомызт ҳәа. Аԥырра абри искусство иаҩызоуп, уи аԥсҭазаара иаҩызоуп. Уи аҵа амаӡам, еснагь укаҳалоит, аҵаҿ неишьа амаӡам. Аԥырра аганахьала уахәаԥшуазар, асовет ҳаирпланқәа уи махәҿыла еиҳа електроникақәа иаман, аха еиҳа аԥырҩцәа. Уажәы аԥырҩ еиҳа оператор иеиԥш дҟалеит рызегь, компиутер амоуп, визуализациа ҳәа ирҳәо иунарбоит рызегь, амш егьа ицәгьазаргьы уахыҟоу, иара ахьатәу, уажә иахьа уахыҟоу унарбоит, егьиуп, аха ус ишыҟоугьы амашәырқәа ҟалоит, егьиуеит, аха иахьатәи атехника ԥхьаҟа ицоит, ус, уи Боингқәа еиҳа ибзиоуп економика еффект ала. Хәыҷӡак абри са сызлахәаԥшуала, асовет мчра иамаз ашкол ахә цәгьоуп, ала аперсонал, авиациатә аперсонал, аԥырҩцәа, аинженерцәа, убри ашкол рымазҭгьы ашәарҭара маҷхон, иҵегьгьы иӷәӷәахон, аха аԥара ауаа зхаблак ирԥхьаӡоит, економиа еиҷаҳауеит, уигьы нас авсшьа амам. Убарҭ еиҿагылоит, хәыҷӡак аԥхьа акапитал иааиуа ианалагалак, нас абни ҳазцәшәо, иаҳҳәо, ашәарҭаҭыра аганахьала иҟақәоу ԥсыҽхо иалагоит. Аԥсҭазаара аҿы ус иҟоуп, уи ашәҟәыҩҩцәагьы ирҩхьеит, егьи афилософцәагьы ирҩхьеит, са саамҭа еиҳа еиӷьын ҳәа. Уи ностальгиоуп. Аамҭа ианбзиоу ыҟоуп, ианыцәгьоу ыҟоуп. Ҳара ҳабацәа егьи аибашьра ду рхаргеит. Ҳара уажәтәи ҳаибашьра ду ҳхаҳгеит. Ҳара ҳаҷкәынцәа иахьа излабзиоу, иахьатәи алаахтра иҟоу атехника, урҭ ҳа ҳабацәа раамысҭа ҳа иаҳбеит. Ҳара ҳабацәа ацәа кны ицәаӷәон. Ҳара рыҷкәынцәа аԥыршьа ҳҵеит. Уи прогрессуп. Убри аганахьала ҳара ҳаҷкәынцәа, иахьагьы ирасҳәоит, раԥхьаҟа аҿар иахьа иҟоу, даара убри азаҳаны урыҵашьыцратәы иҟоуп, иԥшӡаны раԥхьаҟа абзиарақәа рымоуп. Акзаҵәык абри асоциалтә программақәа асовет мчы иамаз, уаҵәтәи амш ауаҩы дычмазаҩхар, ауаҩы аҵара иҵозар, ауаҩы аԥара ҳәа дхәыцӡомызт, уиаҟара дазхәыцӡомызт. Убри аҩыза иахьа ҳҿар ирымаӡам. Убри аҩыза ахьчара. Убри ироур, зегь рыла ҳаҵкыс еиӷьхон. Убри ҳа ҳзы, ҳа ҳаан ибзиан иаҳа. Егьи атехникатә прогресс иҟоу, иахьатәи алаахтра иҟоу, иахьатәи иҟоу абзиара, абарҭ рызегьы иахьа дара рзы еиҳа еиӷьуп.